Naimbag ka na kanang nga Sabatoy amin Kaluson, Visayas, Mindanao. Madama iti perito, iti pusit nga dry kalabsat kin gagayang. Pasin, kan kastamot nga madama iti panagdalos ni Mrs. iti aba nga kayo. O iti upak ko na kumang kalabsat kin gagayang. So, nag-ulit ni Mrs. kalabsat kin gagayang iti di panagbalag kayo. So, katayo mo iti sagpaw na nga aramang nga nagitay dry sa kapsat at makatagat nabanglo. Kung kuna kanya nagad kay kayat kunong madingdeng. Yung no DJ kung kuna na nga kanakano iti lasag iti baboy, may mayat madingdeng barak matap makatagat. DJ nga maramanan tayo kasano iti nanam iti kanya upak iti aba. God bless us all kayo amin mga kaibigan ko dyan. Kaluson, Visayas, Mindanao, Kastilaeng iti